Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ, June ha pa 12 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh co ha hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 30, ka naˉ 27 leh 28. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 30, ka naˉ 27, 28. Laˍbaˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ k'oˆ laˇ tuˬ ve tawˇ htaꞈ a ciˉ na taˍ sheˍ. Nawˬ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, chi beuꞈ ngaˬ paw sha la peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a piˇ laˇ tuˬ ve le. Ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬ tuˇ laˇ, sha sho-eˇ laˇ. Ha pa teˇ ceuˬ yawˇ ve awˬ g'euˆ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui ha pa tawˍ a laˇ k'o, ha pa ba jaˇ, ha pa chehˇ a laˇ k'o, naˆ hoꞈ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve htawˇ, ha pa lehˬ miˬguiˬ hk'e le yoˬ. Yawˇ ve awˬ g'euˆ maˇ cawˬ. Mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ hti piˇ a leh yawˇ geh ba leh tawˆ la ve awˬ g'euˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ha pa awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ-e gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ nyi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ k'ai maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ g'euˆ cawˬ leh chiˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, ngaˬ hui ve hk'aˆ jaˇ lo ngaˬ hui ve lawˬ hk'oꞈ teˇ hpaˍ lo iˉ kaˆ teˇ hpaˍ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ yaꞈ ehˉ htaˇ pa vaiˉ lo uiˍ la ve pa taw, ngaˬ hui pa vaiˉ lo k'o, iˉ kaˆ lawˬ hk'oꞈ teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ htaˇ k'o tawˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve le. Chi teˇ hkui yaˇ miˇ ma Liꞈ hpu yaˇ chehˇ ve bawˬ daˍ lawˬ hk'oꞈ chi k'o, iˉ kaˆ tawˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ peuˬ leh mvuhˇ kaˆ lo a laˇ k'o, iˉ kaˆ chi fiˍ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, pa liˇ lo k'awꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ kaꞈ, pa liˇ hk'aˆ jaˇ awˬ hk'aˆ mehˍ awˬ, iˉ kaˆ lonˉ maˇ naw maˇ hteh tawˆ la ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ peuˬ a laˇ k'o, iˉ kaˆ oˇ ve chi fiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ miˬguiˬ hk'aw lo chawꞈ keu taˍ leh, tawˆ la piˇ a ve iˉ kaˆ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ a laˇ k'o, iˉ kaˆ maˇ tawˆ. Chi ve htaꞈ hehˉ paˍ teˇ hpaˍ awˬ sha sho-eˇ tehꞈ k'oˆ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, iˉ kaˆ bawˬ maˇ heˆ k'o iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ maˇ cawˬ k'o, iˉ kaˆ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ tawˆ ve law. Mvuhˇ yeˬ htaˇ teˇ hkeh tawˆ ve iˉ kaˆ k'o hk'a leh, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ iˉ kaˆ tawˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, sha sho-eˇ hk'e le ve iˉ kaˆ, sha sho-eˇ hk'e le ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ ve hk'e, g'uiˬ tuˇ hk'e le ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve g'uiˬ tuˇ hk'e le ve awˬ bon lehˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ leh, sha sho-eˇ hk'e le ve iˉ kaˆ lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo laˬ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ lawn nyiˇ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, sha sho-eˇ hk'e le ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ geh cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la ve, meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ hpaw-e ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te haˉ leh teˇ pawˆ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ paw sha jaˇ la ve hk'a shuˍ, Aˍbraˍhanˍ geh g'aꞈ toˇ taˍ ve Lawˇtaˍ kaꞈ paw sha jaˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ paw sha ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh paw sha ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Lawˇtaˍ paw sha ve lehˬ, Aˍbraˍhanˍ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve pa taw paw sha ve yoˬ. Yuˇ nehˬ ve yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hpaˍ k'aˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ ti k'awꞈ pehˬ daꞈ a htaˇ, hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ cawˬ ve miˬ tawˍ kuiˬ chi ve htaꞈ Lawˇtaˍ leuˆ yuˬ k'ai ve yoˬ. Yawˇ paw sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ ve yehˬ kaꞈ, yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ sho peuˬ taˍ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ sho taˍ ve, yawˇ awˬ to leh yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ ceh k'awˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'o, Lawˇtaˍ paw sha ve k'oˆ chi hk'awꞈ laˬ ve le. G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ pa taw Lawˇtaˍ g'a ve awˬ bon chi, Aˍbraˍhanˍ awˬ paˇ neˇ lo maˇ chehˇ a htaˇ, Lawˇtaˍ ve paw sha ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, luˬ k'ai sho k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yuˬ law k'o, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 30 ka naˉ 28 te leh 29 yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Laˍbaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laˍbaˍ k'oˆ ve chaw Yaˍkoˆ ve awˬ pfuhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ve aˉ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Laˍbaˍ yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, Ngaˬ k'oˆ laˇ ve tawˇ htaꞈ a ciˉ na taˍ sheˍ. Nawˬ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh chi beuꞈ ngaˬ paw sha la peuˬ k'oˆ ve. Laˍbaˍ chi Yaˍkoˆ maˇ laˬ sheˍ htaˇ k'o, yawˇ awˬ maˇ paw sha naˉ, yawˬ ehˉ aˉ cehˬ aˉ hu caˇ ve k'oˆ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yaˍkoˆ yawˇ geh lo ca chehˇ la leh yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ piˇ a hk'awꞈ nawˉ, Laˍbaˍ paw sha laˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ pawˆ tiˉ yuˬ tu a ve hk'e le k'ai ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ shiˍ la ve yoˬ. Ngaˬ paw sha la ve chi ngaˬ pa taw maˇ heˆ law, ngaˬ geh chehˇ ve Yaˍkoˆ htaꞈ pa taw law tehꞈ shiˍ la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'o, Yaˍkoˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti lehˬ awˬ bon hpehꞈ ve pa taw, Laˍbaˍ kaꞈ paw sha la ve. Laˍbaˍ paw sha ve lehˬ, Yaˍkoˆ pa taw hpehꞈ ve. Yaˍkoˆ lehˬ yawˇ ve mawˇ jeˬ ceˇ caˬ hk'a peu-eˬ yuˬ k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, paw sha chehˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, Laˍbaˍ lehˬ Yaˍkoˆ chehˇ htaˇ hk'e le paw sha ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 ka nehˉ 36 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw kanˉ te ve Pawˇtiˇhpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇtiˇhpaˍ lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ shu hk'e le kanˉ te paˍ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ geh lo Heˍbrehˇ awˬ ceˬ paˍ Yoˇsehꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la mvuh la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ Yoˇsehꞈ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ pa taw, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la ve. Pawˇtiˇhpaˍ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ teˇ awˬ leh te ve pa taw, Yoˇsehꞈ pa taw Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a chi g'aˇ hteꞈ paw sha la taˍ ve yoˬ. Pawˇtiˇhpaˍ uiˍ la mvuh la ve, paw sha la ve k'oˆ ve chi, yawˇ pa taw maˇ heˆ. Yawˇ geh chehˇ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve Yoˇsehꞈ htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ, awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ chi k'awꞈ yawˇ k'ai ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ k'ai htawˇ, Pawˇtiˇhpaˍ lehˬ aˉ yaˇ uiˍ k'ai maˇ g'a hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chi ve teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, hk'aˇ jaˇ lo ca tawˆ la ve sha sho-eˬ iˉ kaˆ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'o, yawˇ tawˆ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o, maˇ tawˆ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw chehˇ k'o, yawˇ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha naꞈ ve chaw maˇ chehˇ k'o, awˬ bon maˇ tawˆ. Chi ve chaw teˇ hpawˇ lo k'awꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'o, jawˇmawˇ htaꞈ ca g'aˇ va ve, chaw yaˇ htaꞈ ca g'aˇ va ve, lawˇ paˇ htaꞈ ca g'aˇ va ve, paw leˬ htaꞈ ca g'aˇ va ve, chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo g'a hpuˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ k'o, awˬ bon cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co co taiˍ taiˍ awˬ bon cawˬ maˇ g'a. Chi pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon g'a taˍ ve teˇ hpaˍ chi, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'a taˍ ve sha sho-eˬ iˉ kaˆ hk'e le ve awˬ bon laˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ yuˬ lawˬ k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ-a laˇ k'o, ngaˬ hui ve paw leˬ, ngaˬ hui ve lawˇ paˇ, ngaˬ hui ve sha hteˇ, ngaˬ hui ve boss maˇ cawˬ-a laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a k'ai tuˬ le, haꞈ k'ai g'awˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, sha sho-eˬ hk'e le ve awˬ bon ngaˬ hui geh cawˬ taˍ k'o, oˇ ve htaꞈ nyi ma taˇ uiˍ, oˇ ve htaꞈ taˇ ha lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve g'uiˬ tuˇ hk'e le ve awˬ bon htaꞈ ca tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. K'o, nyi ma teˇ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve g'uiˬ tuˇ hk'e le ve awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ hk'aw laˬ ve le k'o, awˬ tehˬ awˬ na iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'e le ve awˬ bon k'oˆ chi G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ mvuhˇmiˬ g'a k'oˆ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shehˆ yanˇ cawˬ ve naˉ, mvuhˇ yeˬ yaˇ, mvuhˇ kaˆ yaˇ, mvuhˇ go yaˇ, mvuhˇ yeˬ yaˇ, mvuhˇ kaˆ yaˇ, mvuhˇ go yaˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shehˆ yanˇ shehˆ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ fiˍ k'ai ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ iˉ kaˆ mvuhˇ go htaˇ k'o fiˍ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ kaˆ laˇ kaꞈ fiˍ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ htaˇ ceh tawˆ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve awˬ bon k'oˆ ve chi, mvuhˇ kaˆ yaˇ, mvuhˇ go yaˇ, mvuhˇ yeˬ yaˇ hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, haˍ htaˇ sha htaˇ kiˇ htaˇ hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ ve chaw ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ paˍ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ paw sha la piˇ paˍ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ yuˬ uiˍ piˇ paˍ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ paˍ chaw a shu le k'o, G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, teꞈ hk'a daꞈ hk'a ja ve leh biˇ ve awˬ bon laꞈ shaˍ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha geh yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ bon awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peuˇ, ngaˬ hui ve awˬ bon laˬ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peuˇ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ bon awˬ shinˉ ve awˬ bawˬ awˬ lonˉ awˬ cawˇ paw lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ fiˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 1 awˬ tawehˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o kaꞈ, haiˬ ve chaw hui dawˇ k'aˇ hpiˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw g'a ha lehˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve pa taw, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ chi, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le nawˉ ehˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ fiˍ k'ai, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ goˇ k'ai, awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve chi yawˇ awˬ pon cawˬ lawꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 5 te leh 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Ngaˬ htaꞈ maˇ g'aˇ va leh chaw yaˇ htaꞈ ca g'aˇ va toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, shehˉ shiˍ pehˍ lo, shehˉ shiˍ de lo yeˬ chehˇ ve aˉ chuˇ buiˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ geh lo daꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve kaꞈ maˇ dawˇ haˍ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve pa taw, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'e ve awˬ bon hpehꞈ leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ fiˍ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va leh chaw yaˇ htaꞈ ca cuˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw, sha sho-e iˉ kaˆ lawˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'e le yoˬ. Mvuhˇ yeˬ htaˇ ceh cawˬ leh mvuhˇ yeˬ peuˬ laˇ k'o fiˍ k'ai ve. G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e le ve awˬ bon maˇ piˇ laˇ gaˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ le, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'uiˬ tuˇ hk'e le ve awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ paw sha la ve lehˬ, nawˬ kanˉ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ nawˬ htaꞈ paw sha la piˇ lawˬ leh, paw sha ve oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hkawꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha awˬ bon, awˬ bon tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paw teˇ g'aˇ k'o paw sha ve yoˬ, yehˬ kaꞈ daꞈ ve yoˬ, mawˇ jeˬ ceˇ caˬ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ caˇ maˇ mehˍ, dawˬ maˇ mehˍ, zuhꞈ maˇ mehˍ, chehˇ maˇ daꞈ k'o chi awˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon maˇ heˆ. Chi ve awˬ ngaˬ hui teˇ kaˬ kaˬ laˬ ve awˬ bon hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ awˬ pon g'a dawˇ haˍ leh zuhꞈ maˇ mehˍ caˇ maˇ mehˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon k'oˆ k'o, zuhꞈ mehˍ ve yoˬ, caˇ mehˍ ve yoˬ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, hko ko tuˬ maˇ loˍ le. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hkawꞈ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon chi chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ mehˍ piˇ lawˬ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ piˇ lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, ngaˬ htaꞈ g'aˇ va ve, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ yanˇ, awˬ duˬ awˬ hiˉ awˬ meunˍ co-e hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Sha sho-eˬ hk'e le ve nyiˇ shehˆ a pa ve teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ bon maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ co-e peuˬ k'o ngaˬ yaˇ awˬ co-e, ngaˬ yaˇ peuˬ k'o ngaˬ hawehˬ, ngaˬ haˆ, ngaˬ ponˬ, ngaˬ vaˇ, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e G'uiˬsha yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o, awˬ bon chi hk'e te naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o chi ve chaw maˇ fiˍ k'ai puiˉ ve iˉ kaˆ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui a shu yawˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ cuˇ leh aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'aˇ va leh aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a chehˇ le. Sha sho-eˬ hk'e le ve iˉ kaˆ ngaˬ hui awˬ bon ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve pa taw, caˇ maˇ mehˍ, zuhꞈ maˇ mehˍ, maˇ ha lehˬ g'a, maˇ pyawˬ g'a hpehꞈ chehˇ laˇ. Oˇ hk'e yuˬ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peunˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui haˆ haˆ pa yuˬ ve awˬ hk'aw lo, maˇ fiˍ k'ai puiˉ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'aw lo yaꞈ la ve awˬ bon awˬ shiˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a leh, caˇ mehˍ tuˬ zuhꞈ mehˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, oˇ ve hk'e ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chaw iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˇ ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ geu iˉ kaˆ paˇ awˬ cawˬ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ hpaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Awˬ tehˬ awˬ na g'uiˬ tuˇ hk'e le ve G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ cehˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ piˇ lawˬ leh, awˬ yanˇ cawˇ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'uiˬ tuˇ hk'e le ve G'uiˬsha geh ve awˬ bon htaꞈ ceh tiˉ haꞈ yuˬ taˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ hpehꞈ leh, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ leh awˬ bon piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ miˇ htaꞈ hpa ce shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo sha sho-eˬ g'uiˬ hk'e le ve nyiˇ shehˆ a pa ve iˉ kaˆ cawˬ ve hk'a shuˍ, hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ tawˆ loˆ taˍ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh lo teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ ve awˬ bon maˇ heˆ leh, G'uiˬsha geh lo ve co co taiˍ taiˍ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ geh tawˆ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve ceh tiˉ awˬ bon chi htaꞈ g'a hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ tehꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ nawˬ k'ai ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ awˬ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ gu taˍ ve cawˬ ve hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Gu taˍ ve maˇ cawˬ ve pa taw, te k'ai tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ hk'a leh dawˇ tawˆ leh gaˇ pawˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ leh kanˉ ca ve chaw awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon kanˉ yaꞈ nyi hk'a dehꞈ ca g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te ve maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh g'a te ve pa taw, chehˇ a cawˬ sha puiˉ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, puiˉ htaˇ cheuˬ htaˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo puiˉ ve cheuˬ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ kuiˬ tawˆ leh heuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, awˬ to awˬ suhˍ shaˍ chehˇ ha cawˬ ha leh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ piˇ laˇ leh, chehˇ sha la tcuh laˇ-oˆ. Naˬ ve kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo na-e la tcuh laˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ hui nyi ma hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'ai mehˍ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, teˇ nyi le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, ha lehˬ dawˇ sha ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Ngaˬ hui awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve yoˬ. Nyi ma co ha htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a. G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo cheuˬ la daꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma co ha htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ tawˍ daꞈ ve, neˇ haiˬ va htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a leh, neˇ haiˬ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ htaˇ kaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ, daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ geh chehˇ